Umongameli Cyril Ramaphosa uqinisekise ukuba ngokwenene ifama yakhe yasePhala eLimpopo yaphangwa ngomhla we-9 ngoFebruwari ngonyaka ka-2020. Ngelo xesha URamaphosa wayezimase ingqungquthela yemanyano yamazwe aseAfrika neyayibanjelwe eAddis Ababa, ephendula ngezityholo azityatyekwa ngumnumzana Arthur Fraser zokuba ubandakanyeka ekuphazamiseni ingalo yomthetho. Umongameli uthi azinasihlahla ezizityholo. OkaRamaphosa uthi ngamampungela atyatyekwa ngawo. Uthi lo mba wabikwa kwintloko yezokhuseleko kwiofisi yobongameli kwinkonzo yesipolisa ukuze uphandwe. On being advised of the robbery, President Ramaphosa reported the incident to the head of the Presidential Protection Unit of the South African Police Service for investigation. Kwingxelo ekhutshwe ngokaFraser uthi kukho ubungqina obuquka ifoto, ii-account zebhanki, umfanekiso wevidiyo phakathi kobunye ubungqina obuxhasa ezizityholo. Umnumzana Fraser uvule ityala lonaniselwano ngemali, ukuxhwila norhwaphilizo malunga nokubiwa kwe-4 million US dollars neyi-62 million rand kwindlu kamongameli ngo-2020. The President stands ready to cooperate with any law enforcement investigation of these matters. President Ramaphosa remains resolute in leading the fight against corruption, restoring the integrity and capability of public institutions, and overcoming the legacy of state capture, and will not be deterred by disinformation campaigns. Kusenjalo umhlalutyi wezopolitiko umnumzana Levindo uthi inyathelo elinje libonisa umfanekiso wokuba liphenjelelwa zizizathu ezithile eziquka ezopolitiko. Of course, if you look at the background of Arthur Fraser and what Arthur Fraser has been doing in the past, one would not divorce this from the politics in the ANC and nationally. Okwangoku abemi boMzantsi Afrika bakayazi ukuba liyozala nkomo nina elityala.